Сёйлей Магьачкъала. Танг яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар. Дагъыстан радиону къумукъ редакциясы оьзюню берилишлерин башлай. Эфирде «Янгылыкълар» деген малумат программа. Алдындагъы гюн Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйыныны председатели Хизри Шихсаитовну ёлбашчылыгъы булан Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйыныны 40-нчы сессиясы оьтгерилген. Сессияда тогъуз масъалагъа къаралгъан. Сессияда Пачалыкъ Думаны депутатлары Мурат Гьажиев, Балаш Балашов, Дагъыстан Республиканы гьукуматыны членлери ва оьзге хас ёлдашлар ортакъчылыкъ этген. Сессияны ача туруп, Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйыныны спикери Хизри Шихсаитов политика партияланы членлерине сёз берген. Коммунист партияны члени Магьмут Магьмутов оьзюню сёйлевюнде Россиягъа этилеген санкциялагъа байлавлу айта туруп, шо дазулашдырывлар республикада юрт хозяйство тармагъыны оьсювюне себеп болмагъа бола деген. Россияны патриотлары деген партияны вакили Мадер Камберов юрт хозяйство мал болдурувну ва оьсдюрген малны сатыв масъаласы ва республикада багьалар булан байлавлу политика масъаласы гьакъында сёйлеген. «Справедливая Россия» деген партияны депутаты Мурат Пайзуллаев яш оьрюмлени арасындагъы наркотиклеге тарыв йимик агьамиятлы масъаланы гётерген. Бизин кёбюсю ватандашларыбызны, яшланы ва оьрюм яшланы арасында наркотиклени къоллайгъанлары ёлугъагъаны ва шо масъала гюн сайын теренлешегени, четимлешегени талчыкъдыра, дей туруп Мурат Пайзуллаев шолай продукцияны республиканы территориясында сатывну дазулашдырмагъа таклиф этген. «Бириккен Россия» деген политика партияны вакили Нариман Асфаров Дагъыстанны шагьарларыны ва районларыны культура ва тазалыкъ гьалы гьакъындагъы масъаланы гётерген ва шо масъаланы чечмек учун бир нече таклифлер берген. Депутатланы сёйлевлерини жамын чыгъара туруп, спикер Хизри Шихсаитов арагъа чыгъарылгъан масъаланы агьамиятлыгъын эсгерип, бу масъаланы сёз булан чечип къоймай, иш булан чечмеге герек. Халкъ бизин ишибизни гёрмеге герек деген. Сонг депутатлар сессияны иш низамындагъы, Дагъыстан Республиканы Конституциясына алышынывлар этивню гьакъында деген законну проектини уьстюнде ишин узатгъан. Бу законну проектине гёре сёйлей туруп, Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйыныны депутаты Камил Давдиев проектни аслу мурады законлар яратыв ишде ватандаш жамиятны аслу институтларыны бириси гьисапланагъан Дагъыстан Республиканы Жамият палатасыны ролюн артдырыв деген. Россия Федерацияны субъектлерини пачалыкъ гьакимлигини законлар къурув ва исполнительный органларыны умумий принциплери гьакъында деген федерал законгъа гёре, закончулукъ сиптелеге ихтияр депутатлагъа, Россия Федерацияны субъектлерини оьр къуллукъдагъы вакилине ва ерли самоуправление органларыны вакиллерине бериле. Бу сагьатгъы вакътиде Россия Федерацияны субъектлерини конституцияларыны ва бир-бир уставларына гёре, Тыва Республика, Къабарты-Балкъар Республика, Томск, Волгоград, Брянск, Самара ва оьзге областлар Россия Федерацияны субъектлерини жамият палаталарына закончулукъ сипте ихтиярлар бериле. Дагъыстан Республиканы Жамият палатасыны аслу борчларындан бирлери Дагъыстан Республикада ватандаш жамиятны оьсдюрювню аслу демократ принциплерине гёре законланы сакълав, низамны ва жамият аманлыкъны болдурув, адамны ихтиярларын ва эркинликлерин якълав йимик Дагъыстан Республиканы социал, экономика оьсювюне байлавлу агьамиятлы жамият пикруланы гелишдирмек, къыйышдырмакъ санала. Бу законну проектин къабул этив Дагъыстан Республиканы Жамият палатасына регион закончулукъну камиллешдирмек учун мекенли таклифлер яратмагъа имканлыкъ бережек. Сессияны барышында Дагъыстан Республиканы ватандашларыны айры социал къуллукълары гьакъында деген законну проекти, 2014-нчю ва план булан гёз алгъа тутулгъан 2015-нчи, 2016-нчы йыллагъа Дагъыстан Республиканы бюджети гьакъында деген Дагъыстан Республиканы законуна алышынывлар этивню гьакъында, Дагъыстан Республикада гьакъылбалыкъ болмагъан яшланы арасында низам бузувланы профилактика чаралары гьакъында деген законланы проектлерине де къаралгъан. Рамазан Жафаров Дагъыстанны ёлларындагъы террорчулукъну токътатмагъа чакъыргъан. Дагъыстан Республиканы гьукуматыны членлери ёллардагъы аманлыкъ булан байлавлу гьалны яхшылашдырмакъ муратда прокуратураны да къуршап, муниципал даражада ёллардагъы аманлыкъгъа жавап береген чиновниклени жаваплыкъгъа тартмагъа таклиф эте. Биз террорчулукъгъа къаршы ябушабыз. Бизин ёлларыбызда буса ачыкъ террорчулукъ юрюле, дей гьукуматара комиссияны генгешини вице-премьер Рамазан Жафаров. Ёлларда болгъан хата-балагьлагъа байлавлу ол малим этген санавлар кимни де ойлашдырмай болмай. Уьстюбюздеги йылны ичинде Дагъыстанны ёлларында 800 хата-балагь гьисапгъа алынгъан. Шо хата-балагьларда 325 адам оьлген, 1049 адам яралангъан. Дагъыстан Республиканы Ич ишлер министрлигини ёлларда аманлыкъны болдурув управлениесини ёлбашчысы Валерий Громовну сёзлерине гёре, ёлларда болагъан хата-балагьланы алдын алывгъа байлавлу ва профилактика чаралар 2006-нчы, 2012-нчи йыллагъа ва 2020-нчы йылгъа ерли ёлларда аманлыкъны болдурув чараларын артдырыв деген пачалыкъ хас программаны яшавгъа чыгъарылывну барышы булан байлавлу. Шо документлер республикада да, савлай уьлкеде де федерал ва регион пачалыкъ гьакимлик органларыны ёллардагъы гьалгъа таъсир этивюню къуралы. Кёбюсю хата-балагьлар адамлар ташыйгъан машинлер булан бола. Бугюнге ерли республикада 190-дан да кёп профилактика чаралар оьтгерилген. Валерий Громов оьзюню сёйлевюнде дагъы да автобус, машин гьайдавчулар ёлгъа чыкъгъанча алда оьзлер медицина тергевлерден чыкъмай, машинини техника гьалын тергемей, кёбюсю гезиклерде чи адамлар ташыма ихтияр береген категориясы булангъы документлери де болмайгъанын айта. Оьтген 8 айны гьасиллерине гёре, Буйнакск, Дербент, Къызлар шагьарларда, Буйнакск, Хумторкъали, Къаягент, Дербент, Лаваша, Ахты, Сергокъала, Хасавюрт, Рутул, Бабаюрт, Тарумов, Чарада ва Ботлих районларда гьал бек бузукъ. Гьар сегизинчи хата-балагьда 24 яш оьлген, 105 яш яралангъан. Шолай гьал яшлар яшлар бавларында неде школаларда охувгъа къуршалмай къалгъанда болмагъа бола. Шо масъаланы чечмек учун яшлар ойнайгъан майданлар, шагьарларда ва районларда яшлар учун идаралар къурмаса, шо идараларда ёлларда низамны сакълав къайдаларын уьйретеген класслар ачмаса, ёлларда аманлыкъгъа тергев этеген яш инспекторланы отрядларын къурмаса, республиканы гьар охув къуруму учун хас охув методикасы болмаса болмай, дей Валерий Громов. Ёлларда болагъан хата-балагьланы 22 проценти республиканы ёлларыны бузукъ гьалы булан да байлавлу. 2014-нчю йылны 8 айыны ичинде 547 административ материал къурулгъан, оланы 15-иси юридический ихтиярлы адамлагъа. Кемчиликлени тайдырмакъ деп 953 буарув этилген. 117 иш прокуратурагъа йиберилген. 178-и муниципал къурумлагъа, 42-си де Темиркъазыкъ Кавказ деген федерал ёл управлениесине ва Дагестан Автодор деген пачалыкъ управлениесине йиберилген. Рамазан Жафаров ёлларда аманлыкъны болдурув управлениесини къуллукъчуларына буарувлар этив, кагъызлар йиберив булан дазуланып къалмай, масъаланы чечиливюне тергев этмеге чакъыргъан. Программаны давам этебиз. Россия Федерациядан билдире. Россия Федерацияны Пачалыкъ Думасында оьзюню сёйлевюнде Пачалыкъ Думаны халкъара ишлерине къарайгъан комитетини председатели Алексей Пушков айтгъаны йимик, Украинадагъы агьвалатлагъа байлавлу Россиягъа санкциялар билдирген Америка ва Европа уьлкелери оьзге четимли халкъара гьаллар тувулунгъанда Россияны кёмегине аркъа таямагъа герекмейлер. Вашингтонну тамаша ойлары бар. Обаманы администрациясы Россиягъа ва ону ёлбашчыларына къаршы санкциялар къабул эте, дюнья оьлчевдеги сагьнадан Россияны тюшюрмек учун гьаракат эте. Европа Союзуну уьлкелерине Россиягъа къаршы санкциялар къабул этдирте. Гюнтувуш Европада асгер базаларын ерлешдиребиз деп къоркъувлар бере. Украинадагъы дав гьаракатланы якълай туруп, тарыкълы болса, Россиядан кёмек излемеге болагъаны гьакъында да айта. Мен ойлашагъан кюйде, Обама янгылыш бола, дей Алексей Пушков. Америкада ва Брюссельде, олай да Европа уьлкелерини тах шагьарларында Россия оьзлер кимдир ва недир токъташдырмагъа гереклер. Обама дагъы да Украинадагъы къалмагъаллагъа байлавлу Американы да, Россияны да арасындагъы разисизликлеге де къарамайлы, Вашингтонну да, Москваны да аралыкълары ёрукълу кюйде оьсе деп де билдире. Шолай тамаша билдирювню себеби де Америкагъа Ювукъ Гюнтувушдагъы Ислам пачалыгъына къаршы ябушувда Аманлыкъ Советини оьлчевюнде якълав, кёмек тарыкълыгъы. Россия гьар заманда да террорчулукъ бютюн халкъ учун къоркъунчлукъ экенин англай. Шо саялы шо гючге къаршы бирге ябушувну да яны, дей Алексей Пушков. Биз «Янгылыкълар» деген малумат программаны бердик. Бу ерде булай билдирив. Гьюрметли тёбенкъазанышлылар! Тёбен Къазаныш юртда жагьиллени гьаракаты булан хыйлы-хыйлы марипатлы ишлер юрюле. Шолай ишлени бириси — тамамлана турагъан спорт къала. Эсгерилген ишлеге аркъайынлыкъ этмек муратда сентябрь айны 20-сында юртну маданият къаласында «Зувап чара» марафон оьтгериле. Тёбен къазанышлыман деп гьисап этеген адамны шо чарада ортакъчылыкъ этмеге чакъырабыз. Марафонну вакътисинде Къумукъ театр спектакль гёрсетежек.